Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula habar banua sabarataan, kaya apa habar bubuhan pian? Mudahan sihat tarus. Mangawani pulang lawan Duo Galuh di Ahad kamarian lah, wan ulun Azizah wan nang bungas langkar jua. Lydia Agustina. Nah, kula-kula barataan, kita batamuan pulang lah di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, nang di mana spesialnya Habar Banua. Han, hanyar mulai sudah tasulait. Nah, intinya kula-kula Habar Banua. Himung, kita batamuan pulang. Jadi program Habar Banua ini adalah program dari TVRI Kalimantan Selatan yang di mana kita nih spesialnya bebahasa Banjar lah. Bujur, gitu. Menghabarakan gasan bubuhan pian habar-habar yang terjadi semingguan ini di banua Kalimantan Selatan. Wan nang paling spesial jua, di akhir segmen kaina kami kehadiran narasumber nang siap babagi ilmu wan kisahnya hari ini wan kita. Nah, jadi pian tahu lo, semalam tuh ada nang lagi rami, lagi viral di media sosial, nang lagi syuting film di kawasan Kampung Banjar Sungai Jingah. Nah, itu yang asli banyak rumah Banjarnya tuh lah, memang bujur-bujur dari kayu ulin, nang ada lantingnya. Inggih, ada bubungan tinggi, eh lain bubungan tinggi jua pang lah. Tapi rumah-rumah Banjar mulai saban bahari kaya itu. Nah, bubuhan pian nang bingung lo kami ini kenapa pandir bahas apa rumah Banjar kaya itulah. Karena narasumbernya kayaknya kita nak membahas rumah tradisional Banjar. Bujur. Kena ada jua dipadahakan jenis-jenisnya. Nang kita tuh tahu paling bubungan tinggi. Bubungan tinggi. Habis itu mungkin gajah baliku. Gajah manyusu. Padahal banyak kula-kula ai. Nah, kada sabar lah, tapi kita handak mahabarakan dulu gasan bubuhan pian habar-habarnya sebelum kaina kita beralih pulang ke narasumber kita. Nah, berarti buhan pian jangan ke mana-mana, tetap mengawani ulun wan Lydia di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula sabarataan masih mengawani ulun wan jua Lydia di Habar Banua lah. Bubuhan pian hadangi ja tarus karana habar-habar nang handak kami sampaiakan inilah liwar bagus-bagus banar. Supaya bubuhan pian tuh semakin tahu, semakin kanal lawan banua kita. Sambil mangupi, sambil mawadai, kita kawani akan di Ahad kamarian ngini. Bujur banar. Nah, tapi kita mahabarakan dulu nih habar nang panambayan. Panambayan ada apa tuh, Lydia? Jadi habar panambayan kita nih di Kabupaten Martapura. Eh, Kabupaten Martapura. Di Kabupaten Banjar, Kabupaten khususnya di Martapura. Kula-kula. Jadi di sini habarnya ini ada gas LPG nang belarang. Oh, kenapa aja jadi belarang tuh, Lydia? Itu am lah. Jadi masih dicari tahu ini kenapa garang. Jadi kayak Dinas Koperasi Kabupaten Banjar nih langsung sidak nih nah. Distributor LPG ini kenapa garang jadi harganya ini belarang kaya itu tuh nah lah. Oh, jadi gas LPG nang ukuran 3 kilo kaya itu lah. Jadi nang kaya apa habarnya lah, kaya apa sidak dari Dinas Koperasi di Kabupaten Banjar nih nah, gasan kula-kula berataan kita itihi besamaan. Padagang usaha kacil dan manangah di daerah Martapura mangaluh haraga sing larangan gas LPG 3 kilo atawa nang biasa disambat jua gas melon. Wayah babarapa hari ngini haraga gas melon balarang banar, sampai 40.000 sabuting di wadah pengecer. Padahal haraga ngini jauh pada haraga nang ditatapakan ulih pamarintah. Malahan di babarapa pangkalan, parsadiaan gas bantuan ngini pun jadi kosong. Mananggapi keluhan warga ngitu, Dinas Koperasi Usaha Kecil Perindustrian wan Pardagangan Kabupaten Banjar lawan tim gabungan langsung maadakan pamariksaan mandadak. Babarapa pangkalan gas di daerah Martapura jadi tujuan pamariksaan mandadak ngitu. Pamarintah daerah jua tatarusan maadaakan pangawasan wan bakarja sama lawan agen sarta bubuhan Pertamina gasan mamastiakan pambagian gas melon lancar wan bujur nang panarima. Masyarakat pun diharapakan manukar kada sarakah atawa balabihan, lawan tatap manukar tabung gas bantuan secara rasmi atawa ka pangkalan nang sudah ditantuakan. Nah, kula-kula sudah kita itihi habar nang panambayan, kita baalih pulang lah, Lydia, ke habar nang selanjutnya gasan bubuhan pian. Nah, habar nang selanjutnya ini mengenai razia narkoba ulih polisi Kalimantan Selatan, Lydia ai. Jadi habarnya patugas narkoba polisi daerah Kalimantan Selatan itu mahalangi panjualan sabu-sabu sabarat 40 kilo. Jadi kada jadi masuk, sudah tatangkap kaya itu nah, sabanyak 40 kilo. Imbah itu barang haram ngini jua kulihi matan 212 tasangka dalam razia Antik Intan tahun 2025. Jadi ada 212 tasangka, Lydia ai, nang sudah diamanakan 40 kilo sabu. Kula, nah, jaka kita bayangakan itu tetap didistributorakan kaya apa lah. Bahaya banar gasan ke masyarakat kita lah. Alhamdulillah sudah ditangani. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Patugas Narkoba Polisi Dairah Kalimantan Selatan lawan buhan Polresta bahasil mambungkar 185 kasus pidana narkutika wayah Razia Antik Intan 2025 nang dimulai matan 17 sampai 30 Juni 2025. Wayah razia ngini, patugas bahasil manangkap 212 tasangka, ada 197 lalakian wan 15 babinian. Barang bukti nang diambil matan buhan tasangka ada bamacam-macam jenis narkutika nang jumlahnya sing banyakan. Matan jumlah kasus ngitu, 66 kasus tujuan razia wan 119 kasus tambahan nang kada ditangguh. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Polisi Rosyanto Yudha Hermawan mamadahakan, barang bukti bahasil diambil barupa sabu-sabu sabarat 40.000 kilo labih 408 gram atawa 40 labih 4 kilo. Ekstasi sabanyak 13.066 bigi atawa 126 kilo labih 79 gram. Ganja sabarat 126 kilo labih 4 gram, psikotropika sabanyak 250 bigi, wan karnopen sabanyak 386 bigi. Katua DPRD Kalimantan Selatan, Bapa Supian HK, mahargai gawian Pulisi Daerah Kalimantan Selatan wayah mambasmi panyalahgunaan dan panjualan narkutika di banua. Pambungkaran kasus ngini kawa manyalamatakan 215.426 urang matan pamakaian narkuba, lawan duit nagara jadi balara gasan mambaiki atawa marehab sabanyak 1,7 tariliun. Kapolda Kalimantan Selatan mambuktiakan janjinya lawan mamarangi narkutika wan mambawai sabarataan masyarakat supaya mahalangi panjualan wan pambagian narkutika. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah maitihi nih dua habar lah, dua habar yang sudah disampaikan tadi. Nah, di sini kita beralih pulang, di sini ada habar karena kita masuk tahun ajaran baru. Urang nang balulusan dari SD, SMP, SMP, SMA, sampai nang kuliah jua. Jadi di sini habarnya di salah satu universitas negeri lah, khususnya di Banjarmasin nih, Universitas Lambung Mangkurat ini melaksanakan ujian tertulis mandiri berbasis komputer. Nah, ini nih sebagai apa namanya, gasan syarat kaya itu lah, penerimaan mahasiswa baru layak kada. Jadi habarnya ini sebanyak hampir 4.000 peserta. 4.000 nih nah, nya marabutakan 2.873 bangku. Wah, luar banyak lah nang mendaftar lah, kan Universitas Lambung Mangkurat ini termasuk nang favorit unggulan jua di Kota Banjarmasin, bahkan Kalimantan Selatan, Lydia lah. Maka dari itu banyak nang handak masuk ke situ. Bujur banar. Nah, apakah bubuhan pian salah satu dari 4.000 ngini? Bujur, semoga sukses, semoga lulus aja, semoga dilancarakan. Nah, kaya apa habarnya? Raminya urang nang hampir 4.000 nih marabutakan bangku-bangku yang udah disediakan 2.000 sekian tadi, kaya itu lah. Tadi lah. Nah, gasan buhan pian berataan. Ujian tartulis mandiri babasis komputer, UTMBK, Universitas Lambung Mangkurat rasmi dilaksanaakan salawas talu matan tanggal 30 Juni sampai 2 Juli 2025. Sabanyak 3.968 pasarta basaing marabutakan 2.873 bangku matan tutal 70 program studi di 11 fakultas. Jumlah ngini jauh malabihi kuota nang disadiaakan, sahingga sabagai langkah antisipasi kacurangan, panitia manarapakan pangawasan nang katat matan pangacikan alat nang dibawa pasarta sampai panggunaan metal detector sabalum masuk ka ruang ujian. Maski ujian ngini dilaksanaakan baimbaian wan mandiri di 25 laboratorium komputer nang tasabar di babagai fakultas wan gadung pascasarjana, pihak universitas mamastiakan kualitas saliksi tatap aman. Saliksi UTMK manjadi panantuan tarakhir gasan baribu calon mahasiswa supaya kawa malanjutakan pandidikan di Universitas Lambung Mangkurat. Hasil saliksi dijadwalakan pacang diumumakan sacara daring pada 14 Juli 2025 di hadap. Nah, kula-kula, imbah buhan pian maitihi habar nang tadi lah, kita handak baalih pulang mengenai habarnya sakulah rakyat ujarnya, Lydia ai. Tapi kita handak mahabarakan imbah bubuhan pian masih mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, jangan kamana-mana, tetap di Habar Banua, jangan supat bebasa Banjar. kula-kula berataan, masih lawan dua galuh. Bujur, iya, mangawani buhan pian. Di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, jadi kita sudah meitihi beberapa habar nih, apalagi nih habarnya, Zah? Masih banyak lagi habar kita, Lydia, gasan bubuhan pian. Nah, ada habar pulang gasan bubuhan pian mengenai apa tuh, Lydia? Ya, di sini habarnya lah tentang dunia pendidikan jua, masih lah kula-kula lah. Jadi di Kalimantan Selatan ini terdata ada 20 sekolahan yang di mana sekolahannya nih nya kayak sekolahan luar biasa. Jadi habarnya nih ada 20 sekolahan luar biasa yang menerima bantuan mutur gasan akomodasi siswa-siswanya tuh tadi. Wah, luar biasa banar lah nih program dari sakulahannya lah, pemerintah jua lah. Karena hitungannya lah kita nih memang dapat bantuan lah kayak bus apa ngarannya, bus Bakula, Banjar Bakula itu, itu kan bahasanya gasan yang orang-orang begawi. Ini ada pulang yang khusus mempermudah kayak itulah fasilitas kita lah. Bujur, khususnya untuk teman-teman yang bahasanya kayak disabilitas atau mungkin yang ada kebutuhan khusus atau yang ABK tuh tadi atau anak spesial di 20 sekolah luar biasa. Nah, kayak apa habarnya distribusi bantuan muturnya tuh tadi lah. Nah, kita itihi bersamaan gasan kula-kula berataan. Bantuan motor angkutan murid luar biasa ngini diunjuk langsung wayah upacara Hari Kaluarga Nasional 2025 nang diunjuk ulih Palaksana Tugas Kapala Dinas Pandidikan dan Kabudayaan Parupinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Syarifuddin. Motor angkutan murid luar biasa ngini dipadaakan Katua MKKS Pendidikan Khusus, Marsyida, adalah hasil usulan MKKS Pendidikan Khusus ka bidang sarana prasarana. Imbah diunjuk motor angkutan ngini, himung banar buhan sakula wan murid kada sampurna. Palaksana Tugas Kapala Dinas Pandidikan wan Kabudayaan Parupinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Syarifuddin, imbah dibari motor angkutan ngini kawa mambantu murid kada sampurna sakaligus manyamanakan bulang bulik ka sakulah. Hal ngini jua sabagai pambuktian janji pamarintah dairah gasan manarusakan pandidikan nang kada mambida-bidaakan. Pambarian motor angkutan murid kada sampurna ngini dihadiri langsung ulih 22 kapala sakulah luar biasa sa-Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula sabarataan, imbah dari habarnya Lydia, kita baalih pulang ke habar nang handak ulun sampaiakan. Ini habarnya datang dari Kota Banjarmasin pulang, Lydia ai. Jadi, pemerintah sumalam lagi rami banar maadaakan, manyalanggaraakan acara bazar buku gasan manambah literasi di Kota Banjarmasin. Jadi, di zaman global wan tantangan randahnya minat baca kaitulah, tagal masyarakat ni tarus giat mambangun literasi dengan antusias manyambut kegiatan bazar buku nang disalanggaraakan pamarintah Banjarmasin. Nah, ulun semalam tu datang jua ke bazarnya tuh. Bamara tuh lah. Inggih, Bamara Festival ngitu. Yang di Kamboja. Book fair, bujur, nang di Kamboja. Nah, buhan pian ada nang mendatangi bakunjang jua kah sumalam ke sana? Banyak banar rangkaian acaranya, sampai buku-bukunya jua di situ. Murah-murah jua buku han. Inggih, literasi, menambah literasi kita banar kaitulah. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian sabarataan. Di tangah maraknya penggunaan media sosial wan gawai, masyarakat tatap maningkatakan minat baca khususnya di kalangan muda. Hal ngini dibuktiakan dengan ramainya pengunjung dalam bazar buku. Masyarakat matan berbagai kalangan ngini, mulai pelajar sampai urang tuha, sasain manyadari pentingnya membaca sebagai bagian matan kehidupan sehari-hari. Ini talihat dengan penjualan di stand buku nang banyak didatangi. Tagal, menurut Nasrullah, gasan pengunjung nang paling banyak masih di kalangan anak muda, serta baharap makin meningkatnya literasi membaca. Sementara ngitu, salah saikung pengunjung Hairullah menyambat, minat baca di kalangan nang anum sasain baturun marga bakurangnya ruang literasi. Sidin baharap musti banyak event buku gasan manunjang meningkatnya daya baca. Disrina menambahakan, gasan membentuk literasi dimulai wayah anum di dalam keluarga dengan dukungan orang tua. Selain itu, budaya membaca merupakan bentuk upaya gasan meminimalisir penggunaan gawai. Nah, kula-kula, itu pang tadi habarnya mengenai raminya festival Bamara Book Fair, baca buku kaitulah. Mbah ini pulang ada habarnya mengenai apa, Lydia? Kita dari Banjarmasin, khususnya Taman Kamboja, beralih kita ke Kabupaten Tanah Bumbu. Kabupaten Tanah Bumbu lah. Ada apa di Kabupaten Tanah Bumbu? Ada baratus masyarakat Desa Rejosari, Kecamatan Mantewe lah, kula lah, ini Kabupaten Tanah Bumbu wan sekitarnya, mendatangi bazar kuliner. Dari bazar buku kita ke bazar kuliner. Bamakanan. Inggih. Nah, habis itu pasar nang dipusatakan di tangah jalan aspal Desa Rejosari ngitu manyusung Minggu Ceria Happy Family wan manjual bamacam masakan tradisional, kuliner wayahinian, sasayuran wan buah-buahan. Wah, liwar nyaman banar pang, pina yang langkap ini di situ lah. Nang ngarannya bazar kuliner tuh pasti banyak banar, apalagi di Kabupaten Tanah Bumbu kaya itulah macam-macamnya. Apa aja gerang tuh makanan lawan kuliner nang ada di situ? Kita itih kah habar nang sauting ini gasan pian. Dalam bazar ngini sabanyak 90 ikung palaku usaha UMKM berpartisipasi mambuka lapak wan baragam bulanjaan. Lapak padagang kada hanya diampar di jalan aspal desa, tagal jua di komplek pamukiman warga nang sudah dihiasi dangan barbagai parnak-parnik, sahingga kawa dimanfaatakan pangunjung gasan bagambaran. Bazar ngini tainspirasi matan kagiatan studi tiru ka babarapa wilayah dangan modifikasi nang disasuaiakan wan putinsi desa. Sidin baharap kagiatan ngini kawa maningkatakan parekonomian palaku UMKM wan kawa manjadi lokasi rekreasi alternatif kalawan masyarakat. Samantara Camat Mantewe Nyariman, pamarintah kacamatan wan pamarintah dairah sangat mandukung launching pusat kuliner di desa ngini. Pihaknya mandukung sakira lokasi ngini kawa manjadi destinasi wisata hanyar wan cagar diusulakan taintegrasi dengan objek wisata nang lainnya di Mantewe wan jua kawa jadi panunjang Geopark Meratus. Tapantau di lapangan, baratus masyarakat ka lapak-lapak padagang. Bubuhan masyarakat manyarbu barbagai kuliner wan ulanjaan nang dijual palaku UMKM. Pangunjung baharap kabaradaan bazar ngini buka sacara konsisten wan kawa ditambahi lagi padagangnya dangan jujualan nang bavariatif. Kula-kula, itu pang tadi raminya lah bazar kuliner. Liwar kacar kita melihat amun kawa ada di sini, di sini. Tapi kada papa, embah ini embah mengawani bubuhan pian. Kaina kami bakunjangan jua ke bazar-bazar kuliner nang ada di Kalimantan Selatan lah. Nah, kula-kula sabarataan, embah ini masih banyak lagi habarnya nang kami sampaiakan. Intinya buhan pian masih mengawani kami, jangan ke mana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Pemenuhan gizi dalam masa pertumbuhan anak menjadi salah satu syarat mutlak membangun generasi unggul sebagai fondasi Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis yang digagas Presiden Prabowo Subianto merupakan langkah konkret pemerintah untuk mendongkrak kualitas sumber daya manusia menuju Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis memastikan setiap anak mendapatkan akses terhadap makanan bergizi dan memiliki kesempatan tumbuh sehat serta cerdas. Ditargetkan ada 82,9 juta penerima manfaat program makan bergizi gratis, terdiri dari anak-anak, ibu hamil, dan ibu menyusui. Makan bergizi gratis, ciptakan generasi unggul untuk Indonesia Emas 2045. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita lawan dua galuh di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Tadi kita sudah menghabarakan beberapa habar. Nah, Kalimantan Selatan kita ini terkenal banar lawan budaya mahaulnya. Oh, nah, jadi yang budaya mahaul tuh yang sudah kita laksanakan tuh mahaul Abah Guru Sekumpul. Nah, wahini nih habarnya kita habar tentang mahaul Datu Sanggul di Kabupaten Tapin. Nah, kaitu pang lah masyarakat yang ada di Kalimantan Selatan ini emang religius dan memang sangat menghargai atau memang mengenang anu ulama-ulamanya. Bujur, khususnya ulama-ulama kita, ulama-ulama, pedatuan-pedatuan, tuan guru, tuan gurunya. Nang kaya apa namanya, raminya lah kegiatan mahaul tu tadi di Kabupaten Tapin gasan meringati, memperingati, meringati, memperingati haul Datu Sanggul tu tadi gasan buhan pian berataan. Ribuan warga matan bamacam dairah, ada nang matan Kabupaten Tapin lawan matan luar Kabupaten Tapin, mandatangi Haul Ahmad Sirajul Huda ka-260 di Desa Tatakan, Kacamatan Tapin Salatan. Ahmad Sirajul Huda atau yang biasa disambat masyarakat lawan Datu Sanggul, sidin lawan katulusan hati sidin baibadah wan katakwaan sidin dalam managakakan kalimat-kalimat Allah. serta keramat yang diberikan Allah kepadanya, membuat ia terkenal sampai ke pelosok negeri. Panitia pelaksana haulan Ilhamsyah mengatakan, setiap tahunnya jamaah yang datang ke haulan Datu Sanggul terus meningkat, yang awalnya 10.000, saat ini meningkat menjadi lebih dari 20.000 jamaah. Tokoh masyarakat Misran mengatakan, saat ini di kawasan Datu Sanggul masih ada beberapa yang perlu diperbaiki, seperti pelebaran jalan dan WC umum yang perlu ditambah. Berharap nantinya beberapa kawasan di sekitar makam dapat dibebaskan oleh pemerintah daerah, sehingga jamaah yang datang untuk berziarah merasa nyaman. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menahapi lah meitihi habar tentang haul guru apa tadi, Datu Sanggul. Datu Sanggul, guru jar kula lah, karena banyak banar yang dihaulakan di wadah kita tuh pang salah satu ciri khas yang ada umat Islam yang ada di Kalimantan Selatan. Itu pang bangganya jadi urang Banjar, kula-kula. Bujur banar, mudahan kita mendapat berkahnya jua, Lydia lah. Nah, kula-kula sabarataan, kita baalih pulang ke habar mengenai polisi nang sasambilan jadi guru mangaji, Lydia ai. Inggih, jadi guru mangaji, jadi polisi jua. Briptu Muhammad Fitri imbah manjalanakan tugasnya sabagai Babinkamtibmas di desa jua sabagai guru mangaji di Taman Pendidikan Al-Quran atau TPA Raudatul Jannah Margasari Hulu. Inggih, jadi banyak kaytu nah lah begawiannya. Selain jadi abdi negara tuh tadi lah mengabdikan ilmunya dalam bidang agama, khususnya agama Islam. Bujur banar. Nah, ini menjadi guru mangaji sudah digawi aparat kepolisian ngini salawas beberapa bulan terakhir ngini. Nah, kaya apa garang sidin ni lah mengajari sasambilan menjadi polisi abdi negara tadi lah, sesambil jadi guru mangaji jua. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Sebagai wujud kapadulian wan partisipasi dalam mencetak generasi amas selanjutnya, Babinkamtibmas Polres Candi Laras Selatan jadi guru mangaji di Taman Pendidikan Al-Quran TPA Raudatul Jannah Margasari Hulu. Guru mangaji nang digawi Briptu Muhammad Fitri sudah berlangsung salawas beberapa bulan tarakhir. Aktivitas nang digawi Babinkamtibmas CLS kini adalah wujud nyata bahwa Polri kawa lebih parak wan masyarakat. Sehingga, kainanya diharapakan generasi salanjutnya kawa bajadi generasi nang cinta terhadap Al-Quran. Babinkamtibmas Polsek Candi Laras Selatan, Briptu Muhammad Fitri, menyambat dirinya mangajar imbah menjalanakan tugasnya sebagai Babinkamtibmas. Guru TPA Raudatul Jannah, Rini Marlina, menyambat anak didiknya himung wan ketuju dengan adanya pihak kepolisian menjadi guru mangaji di wadahnya. Baharap gasan anak didik kawa tainspirasi wan termotivasi gasan belajar Al-Quran. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan beberapa habar nang tajadian di banua kita nih lah, kula-kula. Cuman habis ini masih ada nang handak lalu. Jadi kula-kula lah masih tunggui kami karena masih ada habar lagi yang handak disampaikan di kita kan. Habis itu kena ada jua kita mengiau narasumber, kita bepandiran soal rumah banjir tadi lah, kula-kula lah. Intinya jangan ke mana-mana, tetap di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan, himung banar kami nah bubuhan pian masih mangawani lah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nang mana masih ada sadikit lagi habar nang handak kami sampaiakan sabalum kaina kita tahu lebih lanjut mengenai rumah banjir nang kaya kami sampaiakan di awal tadi. Bujur banar. Nah, kita baalih pulang habar nang selanjutnya. Jadi ini habarnya nih ada tentang adu karasmin balogo sa-Kalimantan. Nah, ini tuh kayak minggu semalam, minggu semalam kan kita ada membahas permainan tradisional. Nah, ini ada lagi sekalinya baadu logo sa-Kalimantan Selatan. Jadi di sini ada 79 kelompok balogo sa-Kalimantan Selatan nang umpat baadu karasmin dairah. Jadi balogo nang diadaakan Kormi Kabupaten Tapin ngini lah bagotong royong lawan Polres Tapin. Karasmin ngini batujuan gasan maramiakan Hari Bhayangkara nang ka-79. Thailand nah kula-kula ai. Nah, habis itu jua wan maawitakan karasmin daerah ngitu nang wahini dimasukakan menjadi jenis olahraga. Nah, jadi sumalam tu dasar banyak banar, lain acara balogo ni aja lah, pas hari Bhayangkara ke-79 ada lari jua, bubukahan jua. Banyak acaranya, termasuk salah satu permainan tradisional ini nang diulah jua lah acaranya, disaksiakan lawan masyarakat jua. Bujur banar. Nah, nang kaya apa habarnya, kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Ada 79 kalumpuk lakian wan binian matan babarapa kabupatin wan kuta sa-Kalimantan Selatan umpat karasmin dairah balogo nang diadakan Kormit Tapin, bagotong royong lawan Polres Tapin. Acara diadakan gasan maramiakan Hari Bhayangkara ka-79. Karasmin balogo diadakan supaya manumbuhakan pahatian gasan maawitakan kasugihan adat warisan jaman bahari di dalam kahidupan masyarakat. Kapolres Tapin AKBP Jimmy Kurniawan mamadahakan, karasmin balogo ngini ialah nang panambahan diadaakan ulih buhan Polres Tapin. Kapolres Tapin AKBP Jimmy Kurniawan mamadahakan, karasmin balogo ngini ialah nang panambayan diadakan ulih buhan Polres Tapin gasan hari ulang tahun Bhayangkara nang ka-79. Katua Kormit Tapin, Mitpai Syahbani, mamadahakan karasmin ngini kawa mandatangakan atlit balogo asal Kabupaten Tapin nang kawa baadu sampai ka tingkat nagara Indonesia. Sidin baharap kainanya karasmin dairah balogo ngini labih dikanal buhan kakanakan, marga sampai wahini balogo dimainakan bubuhan nang tuha. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi ini kaya apa garang raminya adu karasmin balogo tadi nah di Kabupaten Tapin. Ulun handak umpat jua lah. Imbah ini kita sore-sore nang kaya ini kaluaran bamainan balogo. Bujur, kaya itu lah. Biasa kakanakan bahari jua. Kita masih kakanakan lah. Kakanakan lah. Nah, ini ada habar lagi, apa habarnya, Za? Habar nang tarakhir gasan bubuhan pian lah kula, ini mengenai Raja Ampatnya Kalimantan Selatan. Jadi kita bisi jua Raja Ampatnya kita nang kada kalah jua lah, ada bakunjang ka Raja Ampatnya Kalimantan Selatan, ada Bukit Matang Keladan, ini manyuguhakan pamandangan Danau Riam Kanan, Lydia ai. Nah, pian suah lah ka Danau Riam Kanan? Kada pernah, tapi pernah melihat di status kawan teh, bagus banar, tapi bagus banar. Biru kaya itu. Inggih, bujur. Ulun sudah beberapa kali jua ka Danau Riam Kanan, wan suah jua ka Matang Keladan, dasar bujur liwar banar. Bungas banar pamandangannya kula lah. Dan destinasi ngini jua manjadi favorit pandaki nang hanyar marga arealnya nang relatif aman wan kawa dilalui dalam waktu nang satumat. Inggih, jadi bubuhan pian nang keluarga, aksesnya nyaman, manikmati pemandangan, bah, anu, uyuhnya tuh terbayarkan kaya itu nah. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting inilah, kaya apa garang raminya Matang Keladan ngini nang Raja Ampatnya banua kita. Ini habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Lamun di Papua baisian Raja Ampat, maka Kalimantan Selatan musti himung dangan Bukit Matang Keladan. Destinasi wisata nang andakannya di kawasan pegunungan Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar ngini, disambat sabagai Raja Ampatnya Kalimantan Selatan, marga manyuguhakan pamandangan bagugus pulau-pulau halus nang tarsabar di Danau Riam Kanan, parsis Pulau Kars di timur Indonesia. Matan atas Bukit Matang Keladan, pangunjung kawa malihat pamandangan spektakuler, babukitan hijau nang mangulilingi danau biru kahijauan, udara jua barasih khas pagunungan, sarta suasana alam nang masih alami wan jauh matan hiruk pikuk kota. Kada hanya cocok gasan bubuhan pacinta alam wan pamburu kuntin media sosial, destinasi ngini jua manjadi paporit pandaki nang hanyar, marga medan nang relatif aman wan kawa dilalui dalam waktu sakitar satangah jam parjalanan matan disa manuju puncak Bukit Matang Keladan. Salah saikung pangunjung asal Banjarbaru, Wafa, mangataakan, sangaja datang ke Matang Keladan gasan malihat langsung kaindahan Danau Riam Kanan saparti Raja Ampat. Jalan nang bahanu mananjak jua mamacu adrenalin pas manuju puncak bukit. Malihat putensinya, Bukit Matang Keladan sasain managasakan bahawa Kalimantan Selatan kada hanya kaya budaya wan kuliner, tagal jua surga wisata alam nang liwar langkar. Manjajal Raja Ampatnya banua kawa jadi pilihan liburan himat dangan pamandangan sakalas dunia. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah mahabarakan beberapa habar nang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Nah, kayak kita janji nang di awal tadi lawan Ziza lah, kita bakal mengundang narasumber sejarawan khususnya di Kalimantan Selatan lah. Ini kita bakal membahas tentang rumah Banjar. Nah, nang kayak apa raminya lah kita membahas. Kenapa jadi tinggi kayak itu lah, kayunya apa gerang, atapnya kayak apa? Kayak apa gerang, bedanya berapa jenis gerang bentukannya nah. Tuh kena kita itihi nang habis ngini. Jadi kula-kula berataan tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, bubuhan pian masih mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nang kaya kami padahi di awal tadi kaitu lah, nang mana hari ini kita kehadiran narasumber nang spesial gasan bubuhan pian sabarataan. Nah, amunnya kita bapandir lah masalah Kalimantan Selatan ngini, kada kawa lapas lawan kakayaan budayanya lah. Nang mana salah satunya jua termasuk arsitektur rumah tradisional Banjar nang khas banar kula ai. Mulai dari atapnya nang tinggi, embah tu jua ukiran kayunya, embah itu sampai filosofi dalam setiap bagian rumahnya, semuanya itu bisi kisahnya masing-masing, filosofinya nang kaya itulah. Nah, kita handak bapandiran langsung lawan pakar budaya Banjar atawa nang biasa dikiau sajarawan jua kawa kaya itulah. Kita sudah bersama lawan Bapak Mansur, S.Pd., M.Hum. Selamat sore, Bapak. Kaya apa habar pian? Alhamdulillah. Alhamdulillah baik, Pak lah. Nah, kula-kula kada sabar lagi kita handak tahu lah lebih dalam lagi nang kaya apa gerang rumah Banjar kita nih lah, Lydia lah. Nah, kula-kula berataan, hari ini kita membahas yang ujar Zizah tadi tentang rumah Banjar. Jadi pertanyaan ulun yang pertama tentang rumah Banjar nih, kaya apa gerang sejarahnya rumah Banjar tuh nah, Pak? Habis itu mungkin kayak filosofi-filosofinya lawan ulun tuh tahu ada beberapa jenis rumah Banjar kayak bubungan tinggi, bujur lah itu, habis itu yang gajah manyusu. Nah, kenapa jadi ngarannya jadi ada gajah-gajahnya, terus kenapa ada bubungan dan kayak apa? Nah, kayak itu boleh. Oke. Sebelumnya terima kasih. Ulun pakai bahasa Indonesia aja. Banjar aja gin baik, kita kan Habar Banua. Nah, biar nyaman kita. Sama kayak bakisahan di warung. Inggih, bujur. Bubuhan pian nang menonton sambil mawarung jua. Oke, jadi rumah Banjar itu jenisnya banyak versi. Jadi ada yang 11 jenis, ada yang madahkan 13. Jadi macam-macam dari pendapat para sejarawan maupun para budayawan Banjar. Yang sampai saat ini belum ada titik temu sebenarnya sih berapa yang pastinya pakemnya gitu loh. Tapi dari peristilahannya sendiri pun beda-beda. Ada yang memadahkan itu rumah Banjar aja, ada yang memadahkan rumah tradisional Banjar, ada juga rumah adat Banjar. Jadi macam-macam, tapi pada intinya bahwa rumah itu diulah oleh orang Banjar gasan memenuhi kebutuhan primer, terutama yang berhubungan dengan perumahan atau tempat tinggal. Nah, di antaranya rumah itu mungkin banyaklah yang ada di setiap-tiap kampung, baik di Kota Banjarmasin, karena sejatinya itu kan di seluruh wilayah Kalsel ini kan memiliki tipikal yang berbeda-beda dari sudut pemukiman ataupun pembangunan rumah. Misalnya nang kayak Banjar Pahuluan, jadi ada Banjar Pahuluan rumahnya beda, Banjar Batang Banyu lawan Banjar Kuala. Nah, itu yang dari karena geografisnya beda sehingga rumahnya pun ada beberapa perbedaan walaupun namanya sama. Contoh misalnya kayak bubungan tinggi. Nah, rumah bubungan tinggi itu kan ada bubungan tinggi tipe Banjarmasin. Nah, rumah bubungan tinggi tipe Negara, ada jua rumah bubungan tinggi tipe Martapura dan satunya itu tipe Barito Kuala. Nah, jadi ada empat. Nah, itu ada beda. Jadi satu jenis aja banyak versinya. Ada ya versinya, walaupun mungkin bedanya ada dari ruangannya, ada dari macam-macam tawingnya dan sebagainya. Nah, dari jenis-jenis rumah Banjar itu, ini kan di antaranya itu yang terdata itu kan ada rumah bubungan tinggi, kemudian balai laki, balai bini, kemudian gajah manyusu, gajah baliku, gajahnya dua kan. Kemudian ada palimasan, Inggih, palimasan. Cacak burung, kemudian ada rumah lanting, ada yang memasukkan rumah lanting itu. Oh, rumah lanting masuk jua, Pak lah. Ya, palimbangan, rumah bangun gudang. Inggih. Nah, ada jua joglo gudang. Jadi sampai 13 macam. Ada jua yang ini ada yang kada memasukkan bangun gudang lawan joglo gudang itu kada masuk karena dianggapnya itu perkembangan baru, kada masuk pakem. Tapi pada intinya walaupun mungkin beda-beda inilah, beda-beda pendapat tentang rumah Banjar, paling kada sebagai generasi muda kita perlu tahu bahwa ini aja rumah Banjar yang mana aja. Karena banyak jua anak muda wahini kada tahu jenis-jenis rumah Banjar itu apa aja. Nah, itu yang pertama dari jenisnya. Kemudian ada jua dari fungsinya. Nah, jadi setiap rumah itu, kenapa rumahnya beda-beda? Karena yang menempati itu statusnya beda. Nah, jadi kayak itu. Jadi sesuai status jua lah, mun zaman bahari itu, ya, zaman bahari, Pak, berarti lah. Sesuai status. Inggih. Jadi kan paling awal dari sejarahnya rumah Banjar itu mulai ada kan sejak Sultan Banjar pertama. Cuma memang kadada, belum ada sumber yang memadahkan ini apakah di masanya Sultan Suriansyah sudah ada Bubungan Tinggi atau kada. Cuma memang ada dituliskan bahwa Sultan Suriansyah itu Sultan Banjar pertama di tahun 1526 yang kita peringati setiap tahun sebagai hari jadi kota itu, itu sudah menempati rumah istana itu berupa rumah panjang. Jadi awalnya itu yang ngarannya rumah Banjar itu yang ditempati Sultan adalah rumah yang kayak suku Dayak Ngaju. Nah, jadi kan rumah panjang karena asalnya kita memang kan banyak di Banjarmasin itu kan suku Ngaju terutama. Jadi ada Balandean, Sarapat, Tamban, itu kan suku Ngaju. Di tengah-tengahnya suku Melayu yang ada. Makanya kemudian kan menjadi ada rumah-rumah yang berbanjar, rumah-rumahnya dari orang Melayu yang menjadikan itu sebagai pemukiman dan dinamakan Banjarmasih. Nah, setelah Banjarmasih ini menjadi kerajaan, kemudian Sultan Suriansyah itu membangun istana. Nah, bagian depan istananya itu makam wahini. Nah, kan ada makam Sultan Suriansyah. Nah, itu bagian depan istana. Jadi bagian belakangnya itu kayak rumah panjang istananya, kemudian bagian depannya itu diulah dengan model-model kayak masih gaya Hindu. Jadi gaya Majapahit ya, kurang lebih seperti itu dapat kita lihat dari tumpukannya tuh. Ada kan tumpukan di makam, di bagian depan makam itu nang kayak selokan itu. Nah, itu salah satu ciri khas dari Hindu Negara Daha waktu itu. Inggih, ulun suah pang. Amunnya baziarah ke makam Sultan Suriansyah, ada nang masih dasar bujur kada digatuk mulai bahari sudah, jar ngitu mulai dari kerajaan itu dibangun ada benteng-bentengnya, masih, Pak lah. Itu mirip gaya-gaya Hindu kalau kita lihat itu tuh nang kayak misalnya gaya masa Hindu di kerajaan Majapahit, Kediri, nah itu. Nah, setelah itu kan, setelah Sultan Suriansyah kan kena ada anaknya Sultan Rahmatullah, cucunya Hidayatullah, sampai Sultan yang ketiga itu masih di Kuin. Sultan Banjar yang keempat itu pindah ke wilayah Pamakuan, kemudian daerah Kayu Tangi. Nah, di situ diperkirakan masih hanya ada masih rumah Banjar yang tipe Bubungan Tinggi. Jadi pertama kali dibangun itu diperkirakan eranya Sultan Banjar keempat. Sultan ngarannya Sultan Mustain Billah. Iya, itu karena kenapa pindah dari Kuin itu ke daerah arah Sungai Tabuk ke sana, Martapura, itu karena diserang Belanda. Jadi supaya kapal Belanda kada kawa masuk, pindahlah ke arah hulu karena kan kandas kapalnya, kada bisa menyerang ke daerah hulu. Ke pedalaman kayak itu, pedalaman. Agak susah, inggih. Sehingga dipindah ke daerah hulu dan di situlah diperkirakan mulai dibangun pertama kali rumah adat Banjar yang hanya Bubungan Tinggi yang paling awal. Jadi hanya ada Bubungan Tinggi. Kemudian Sultan Mustain Billah itu juga mendirikan istana di daerah Pamakuan, kemudian daerah Pamakuan pindah itu ke daerah Batang Banyu versinya dan seterusnya. Nah, kenapa kemudian ada muncul banyak rumah adat Banjar yang versi kayak tadi cacak burung? Versi-versi. Itu karena memang waktu zaman Sultan Adam, Sultan Adam ini kan bininya banyak, kemudian anaknya puluhan. Karena dari istri yang banyak itu tadi, kemudian dibangunlah beberapa rumah-rumah untuk keluarga kerajaan maupun para pejabat, pejabat kerajaan dari ini apa namanya, kerajaan Banjar. Makanya di sekitar rumah Bubungan Tinggi, ini Bubungan Tinggi ini kan hanya raja nih. Inggih. Raja aja yang boleh. Raja aja yang boleh, kayak itulah kastanya tuh nah, karena ini yang pertama nih. Raja aja yang boleh. Di masa-masa awal kan kita masih terpengaruh kasta tradisi Hindu lah di awal. Inggih, bujur. Karena itu kemudian walaupun kita sudah berislam di tahun 1526, nuansa-nuansa perbedaan status itu masih sangat kentara, ya, terutama dari kasta raja dengan bawahan. Jadi Bubungan Tinggi itu khusus raja aja. Makanya sampai tahun setelah Kesultanan Banjar dihapus itu kada boleh orang biasa mendirikan rumah Bubungan Tinggi. Nah, mulai awal ada rumah Bubungan Tinggi itu 1860-an. Diperkirakan itu di Museum Wasaka awal. Wasaka. Museum Wasaka yang rumah Bubungan Tinggi kan ada Museum Wasaka. Di situlah pertama kalinya rumah Bubungan Tinggi yang dibangun itu bukan dari oleh kalangan raja. Oh, nah, waktu itu. Berarti Wasaka ini nang memulai, Pak lah. Ya, kemungkinan besar dimulai karena waktu itu ada besluitnya zaman Belanda, SK-nya. Semacam kayak IMB mendirikan rumah waktu itu, yang itulah pertama kalinya rumah Banjar itu dibangun bukan dari kalangan raja. Inggih, kerajaan. Nah, selain dari rumah Bubungan Tinggi itu kan ada Balai Laki. Balai Laki itu khusus untuk para prajurit kerajaan ataupun menjaga keamanan. Nah, Balai Laki. Ya. Amun Balai Bini, Pak, bini-bininya lah, Pak. Ya, kalau Balai Bini banyak yang menyangka itu bini dari prajurit. Sekalinya beda. Jadi Balai Bini itu model kayak rumah untuk khusus binian tapi keturunan raja. Oh. Bisa jadi putri raja, bisa itu badiam di Balai Bini. Jadi itulah yang membedakan Balai Laki, Balai Bini. Kemudian ada lagi tuh tadi Gajah Baliku. Gajah Baliku. Kemudian ada lagi Gajah Manyusu. Nah, itu beda-beda jua. Kalau kada salah ulun ya, Gajah Baliku itu khusus untuk anak raja yang belum dilantik. Oh, Gajah Baliku tuh, Pak lah. Ya. Kemudian ada lagi Gajah Manyusu. Nah, itu juga untuk keluarga kerajaan, tapi itu bukan, tidak dikhususkan untuk yang putra mahkota. Jadi keluarga kerajaan misalnya ading dari calon raja, nah itu lain lagi rumahnya. Ada lagi kemudian Palimbangan untuk saudagar. Jadi waktu itu kan banyak pedagang saudagar waktu zamannya kesultanan itu biasanya membangun rumah model Palimbangan. Jarang yang saudagar itu membangun waktu masih zaman kerajaan membangun rumah Bubungan Tinggi. Karena memang persoalan status tadi. Jadi memang membangun rumah itu sangat dibatasi status. Ada lagi kalau untuk masyarakat itu biasanya cacak burung. Cacak burung. Cacak burung. Kemudian ada lagi rumah lanting bisa juga dari masyarakat umum kan. Nah, itu memang dikhususkan untuk masyarakat. Jadi era itu memang kada boleh sembarangan bangun rumah, harus disesuaikan status. Seperti itu. Jadi mun kita melihat rumah Banjar, berdatang ke wadah urang, kita sudah tahu urang ini statusnya apa, kayak gitu. Iya, iya, sudah tahu. Sesuai kalau dulu, rumah, sesuai status kayak itulah. Tapi wayah ini sudah nyaman pala, sudah kawa, beda. Maksudnya. Sudah kawa, orang biasa pun kawa membangun asal mampu. Nah, itu. Nah, tapi ini pang sejarah tadi sudah dijelasakan lah kula-kula, mulai dari sejarah rumah Banjar, sejarah Banjarmasin, sampai jenis-jenis rumah Banjarnya. Kita jadi tahu sabarataan kayak itu. Nah, lawan nih lah, Pak. Tadi ulun bagajah, Gajah Manyusu, Gajah Baliku, kenapa jadi bengaran gajah? Apakah pernah dimasuki gajah atau kayak apa tuh, Pak? Ya, oke. Jadi salah satu yang membedakan antara rumah Banjar nang satu tipe dengan yang lain itu kan kawa dilihat dari atap. Nah, jadi amun balain atap itu kemungkinan besar lain anunya, lain jenisnya. Misalnya kayak Bubungan Tinggi beda misalnya dengan Palimbangan atau Cacak Burung. Dari segi atap yang paling kentara. Dari segi atap, Pak lah. Kemudian pembagian ruangannya beda jua. Bagian samping ambinnya itu beda-beda jua. Dan tapi yang umum itu adalah ukirannya. Nah, ukiran-ukiran biasa lisplangnya itu di ujung atap. Nah, karena ada tarus tuh, ada biasanya kita lihat, misalnya kayak di Museum Wasaka ya, ada beberapa ukiran-ukirannya itu macam-macam. Nah, itu ada makna-maknanya jua. Oh. Nah, itu dari Jadi kada sembarangan jua maulah ukirannya tuh, Pak lah. Apalagi gasan keluarga kerajaan loh dahulu tuh. Jadi pasti ada makna-maknanya bila tiap ukiran tuh. Apa tuh maknanya tuh? Salah satunya aja nang pian. Oke. Contoh misalnya nih sungkul tihang tangga nih contohnya. Artinya itu kan itu paling rancak, paling umum kita dapat itu di bangunan-bangunan yang ada di Kota Banjarmasin misalnya. Kita mau lewat jembatan ada kanas. Oh, iya, nah, itu kan ada kiri kanan. Nah, itu melihat mulai foto bahari, zaman bahari banar sudah ada kanas tuh, Pak. Iya, jadi itu ada kanas atau apa nih satunya tuh? Kalakai. Kayak lain ya. Iya, itu ada. Ada jua buahnya yang satu lagi. Buah yang ini dulu, yang kanas dulu. Nah, kanas itu. Jadi kenapa kanas itu dipasang? Itu karena menandakan harapan filosofi orang Banjar. Siapa nang lewat jembatan ataupun masuk bangunan itu, hatinya akan bersih. Jadi ya kalau kita lewat jembatan, mudah-mudahan hati kita bersih setelah melewati jembatan itu. Atau biasanya banyak itu di masigit. Nah, terutama karena kita kan masuk ke tempat ibadah. Harapannya kita akan masuk ke tempat ibadah dengan adanya dipasang, apa namanya, dipasang kanas tadi, itu setelah keluar kita akan bersih hati kita, kemudian kita merasakan kedamaian. Nah, itu di antaranya filosofi dari kanas tadi. Kemudian ada lagi kalau di rumah adat Banjar itu umumnya adalah bentuknya flora. Flora. Flora itu kayak tumbuhan. Inggih, tumbuhan. Jadi kalau ukiran-ukiran itu dalam tradisi Banjar itu tidak boleh, kada boleh menggambarkan binatang karena dilarang dalam Islam. Jadi contohnya misalnya kayak naga. Inggih. Dulu kita mengenal sama, kita mengenal naga kayak orang Tionghoa. Cuman naga itu kan dari kepercayaan lama. Kada boleh lagi ditampilkan di ukiran-ukiran rumah Banjar karena dianggap kan itu tidak berkesesuaian dengan syariat Islam. Karena kan menggambarkan binatang atau orang. Inggih, inggih. Nah, itu kada boleh digambarkan secara vulgar. Nah, contoh misal kayak di budaya Tionghoa vulgar kan, kayak naganya memang sesuai tiga dimensi kan. Nah, kalau di dalam budaya Banjar kada boleh, harus disamarkan. Disamarkan itu dalam bentuk misalnya kakambangan tapi bentuknya kayak mirip orang. Bentuknya misalnya pilin jalinan, bunga-bungaan tapi bentuknya kayak naga. Nah, jadi istilahnya tuh samar. Tapi tetap menggambarkan ada bahwa itu bentuknya bentuk naga. Maksudnya arti di baliknya kayak itu, Pak lah, tapi lewat gambar-gambar tumbuhan, bunga. Berarti tetap mempertahankan budaya dengan bahasanya tadi batasan-batasan yang diberikan dalam nilai agama, karena memang saat itu menganut jadi kepercayaannya Islam kayak itu dari Hindu peralihannya gitu. Inggih, karena memang masyarakat kita dari bahari sampai wahini jua pang religius malah untuk Kalimantan Selatan ini. Nah, ukir-ukiran itu sebenarnya kan ada jua maknanya selain sebenarnya untuk keindahan. Di antaranya misalnya tolak bala. Jadi ukir-ukiran yang dipasang di lisplang atap misalnya, itu ada kan daun jeruju. Nah, itu maknanya itu tolak bala. Nah, artinya bisa jua lah, bisa tolak bala. Ya, artinya mudah-mudahan tidak ada bala apa pun yang masuk, yang apa nama, menimpa penghuni rumah. Makanya dibuatlah ukiran itu. Ada lagi, ini macam-macam lah, tergantung dari gambar apa yang dibuat, yang diulah itu. Ada lagi yang bentuknya itu untuk pemujaan. Jadi kayak ayat, model menyerupai ayat Al-Quran. Nah, itu Tapi kan ada sebujur ayat kayak itu apa, tapi menyerupai. Dibuat ukirannya itu menyerupai ayat, tapi ayat jua sih sebenarnya. Kayak di masjid biasanya ada kayak kaligrafi. Kaligrafi. Tapi ini kan dipahat. Nah, itu biasanya juga berupa doa-doa yang itu dijadikan ukiran untuk dipasang di rumah Banjar. Ada jua misalnya perlambang dunia atas dunia bawah, kepercayaan lama. Iya. Contoh misalnya kayak di puncak masjid lama. Masjid Sultan Suriansyah kan ada puncaknya. Nah, itu kan ada kayak pohon. Itu sebenarnya melambangkan pohon hayat, pohon kehidupan. Nah, dipasang di puncak masjid, tapi kadang-kadang itu masjid tua. Nah, kalau masjid itu kan kalau dulu kan hanya dua tipe. Nah, ini tako masigit nih kisahnya kan. Nah, kalau tipe bahari masjid lawas itu kan tipe segitiga, atapnya itu kan kayak di Masjid Sultan Suriansyah, ataupun misalnya kita ke Masjid Banua Halat atau Banua Lawas di Hulu Sungai, bentuknya itu kan segitiga. Itu ciri khas arsitektur Banjar Lama. Nah, beda dengan masigit wahini kan model bawah, model Timur Tengah. Iya. Nah, itu bedanya itu kan ada itu setelah hampir sekitar awal tahun 1900. Setelah banyak orang ke Makkah, karena kan banyak tuan guru, banyak alim ulama yang ke Mekah, yang kemudian bebulik ke Banjar, itu membawa perubahan-perubahan setelah renovasi masjid. Jadi kadang-kadang kita masjid lawas nih, kita minta pendapat dari alim ulama, ini kayak apa perubahan renovasinya. Nah, kadang-kadang karena beliau ke Mekah, melihat model masjid ala Timur Tengah, lalulah kemudian menganjurkan untuk mengubah. Atapnya itu diubah model bawang. Kayak bulat kayak tupala. Diberi menara. Sementara kalau Masjid Banjar Lama itu kadada menaranya. Kadada. Langsung kayak Masjid Sultan Suriansyah kan. Ulun rasanya ulun lihat kadada masjid nah, anunya menara, walaupun sekarang ini ada. Nah, kula-kula sabarataan banyak banar sudah lah nang kita dangarakan, ilmu nang bamancur bagi gasan kita hari ini lah, Lydia lah. Dasar bujur mun kita bakisahan masalah sajarah dari kota Banjarmasin sampai Kalimantan Selatan tuh kadada habisnya, kada cukup kita setengah jam mangawani bubuhan pian. Nah, tapi mun bubuhan pian handak tahu lebih lanjutnya, lebih lengkapnya lagi lah mengenai nang ngarannya Rumah Banjar, jangan ke mana-mana, tetap mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Bebahasa Banjar. Nah, kula-kula tadi kita sudah membahas banyak banar mengenai masjid jua lah. Nang mana itu jua mencakup berhubungan lawan nang ngarannya rumah-rumah Banjar. Ornamen-ornamen. Inggih, ukiran-ukirannya, filosofi-filosofi, makna di baliknya. Mbah itu pulang ujarnya tadi, kaya apa masih ada jar nang handak pian bahas lagi mengenai sadikit masjid ngini, Pak. Ya. Jadi masjid itu tadi itulah beda antara Masjid Banjar Lama, masjid tua dengan masjid baru. Tapi apapun adanya itu, itulah kekayaan budaya Banjar yang tentunya ya perlu tetap dipelihara seperti itu. Nah, kula-kula lah. Jadi kita jadi tahu jua nih mun pian bailang, maksudnya lagi handak baibadah kaya itu lah ka masjid. Oh, nang ini masjid nang mulai zaman bahari, ini asli Banjar. Oh, ini masjid nang tahanyar nih, nang kaya itu lah. Adaptasi itu tadi nang ulama-ulama bejalan keluar lalu ja. Habis itu apa nih mungkin jua lah tatakunan dari kula-kula, kaya apa garang wahini eksistensi rumah Banjar yang ada di Banjar-Banjar nih, lawan mungkin karena kita berbatas waktu langsung ke harapan pian nih kaya apa garang tentang rumah Banjar atau budaya Banjar di Kalimantan Selatan. Jadi makin ke sini mungkin memang karena budaya itu berubah lah, jadi tentunya banyak sekali perubahan-perubahan dalam budaya Banjar, terutama dalam tradisi membuat rumah atau membangun rumah. Kalau dulu mungkin kita masih kental dengan adat istiadat rumah, kita membangun rumah Banjar, tapi wahini banyak arahnya itu ke rumah modern. Gaya Eropa, gaya-gaya Timur Tengah, yang tentunya itu berbeda dengan budaya Banjar. Banyak sih faktornya, di antaranya mungkin karena faktor memang bahan baku kadada lagi. Jadi bahari banyak ulin, wahini kadada lagi. Kemudian bahan baku tenaga kerjanya, kemudian pun modalnya untuk membangun rumah itu memang cukup Cukup besar, Pak lah. Besar modalnya. Karena itu banyak sekali yang enggan membangun rumah yang kayak itu modelnya karena ya itu tadi, ya kelarangan. Sementara banyak di lain tawaran rumah yang lebih murah. Nah, rumah beton. Walaupun kemudian banyaknya pembangunan rumah ini kada memperhatiakan geografis tempat. Jadi kadang-kadang ada yang membangun rumahnya di atas badan sungai sehingga aliran sungai terhambat. Nah, di antara kalau orang Banjar dahulu kada ada yang kayak itu, semuanya sesuai dengan geografis kita. Jadi membangun memang rumah tapi disesuaikan. Kayak rumah lanting tadi. Nah, rumah lanting kan dahulu banyak banar di pinggir sawah, ini kan sudah habis. Sudah kadada. Biar kawa dilalui banyu, biar hitungannya sungai itu tetap hidup, tetap hidup. Mungkin beda dengan yang kebijakan wahini. Karena itulah ya paling kada harapannya sih dari pemerintah tetap melestarikan keberadaan rumah Banjar, misalnya dengan menjadikan rumah Banjar itu sebagai cagar budaya yang tentunya kawa dinikmati anak cucu kita ke depannya. Berikutnya jua bahwa paling tidak walaupun rumah Banjar itu sudah berkurang, ya tentunya sebagai budaya tetap harus dilestarikan, terutama misalnya dengan dokumentasi rumah Banjar, kemudian inventarisasi rumah Banjar, sehingga kita masih tahu ada rumah Banjar di tempat kita. Nggih. Nah, berarti tugas kita sabarataan, Lydia lah. Tapi Pak, nang adalah rumah Banjar nang masih dipertahankan sampai wayah ini mulai zaman bahari diwarisakan kaitu nah, masih ada lah Pak di Kota Banjar? Di mana kita handak melihat Di Kota Banjar itu masih ada. Jadi di beberapa tahun terakhir kami menetapkan beberapa rumah Banjar. Misalnya di rumah Banjar Balai Bini di Pangambangan. Oh, di Pangambangan ada Pak lah. Iya, di Pangambangan itu ada parak Tugu Pangambangan, ada rumah Balai Bini. Rumah Bubungan Tinggi di Museum Wasaka. Jadi kalau ke daerah Banua Anyar, kita akan melewati jembatan Museum Wasaka. Kemudian ada lagi rumah Bangun Gudang. Bangun Gudang. Sungai Jingah. Sungai Jingah. Nah, Sungai Jingah itu paling banyak rumah-rumah Banjar yang ada di situ. Yang tentunya mungkin bisa kita lihat sampai sekarang. Bujur, nang di Sungai Jingah tuh nang ngarannya rumah kampung, rumah Banjar lah. Semalam tuh dipakai orang syuting jua nih dia. Nah, gitu. Syuting-syuting tuh yang Rami banar, alhamdulillah, mudahan semakin dikenal jua, dilestariakan rumah Banjar tradisional kita. Bujur banar. Nah, kula-kula berataan, karena tuh tadi lah ada awal, ada akhir. Amun kita nih bapapandiran tuh pasti handak ke hulu ke hilir dan banyak banar yang handak kita gali. Cuman kita pang kita berbatas, karena munnya kula handak betatakun-takun, boleh banar di komen-komen di Instagram TVRI Kalimantan Selatan, di siaran live YouTube-nya, atau mungkin ke Instagram pribadi Bapak Mansur, kula-kula, boleh banar ditakoni ke sidin. Tadi sudah diberitahu jua di mana-mana titik-titik rumah Banjar asli nang kawa kula-kula berataan dilihati, nah, hapi atau Bakunjangan ke situ. Inggih, bakunjangan, dibawai anak cucunya supaya, oh, tahu garang ini nih rumah asli Banjar banar, nah kaya itu. Nah, kula-kula berataan, kalau tadi kita habis waktunya, kita bebatas waktu, kita akhirilah kula-kula lah. Intinya kami minta rela, minta ridho kula-kula ya, amunnya ada pina tesalah kata atau mungkin nang bahasanya tercampur-campur, karena itulah upaya kita berataan gasan melestariakan bahasa Banjar. Nah, terima kasih banyak gasan dukungannya kula-kula lah, karena masih mau menonton Habar Banua dengan jua jangan sampai kada ingat melihati lah saban Ahad kula. Bujur, Ahad kamarian. Ahad kamarian jam 5 sore kula-kula ai. Nah, berarti kita handak pamit dulu bubuhan pian sabarataan, mudahan sehat tarus lah, mangawani kami tarus di Habar Banua. Pak Mansur juga terima kasih banyak, Pak Mansur, sudah mau berbagi ilmunya wan kisahnya wan kita hari ini. Nah, bubuhan kula-kula Habar Banua sabarataan, intinya kami pamit, terima kasih banyak. Bubuhan pian berataan jangan supan Bebahasa Banjar.